Êvar baş xwişk û birayanî berêzê derbasî layvê bûn em piçikekî bi siyasetê iştexilin. Bi rastî yanî heleqa îro gelek tişt tê de nînin weke ku em muraqebê bikin bes çi çê dibe li terkê wan e. Ev tiştê ku çê dibin ez dibêjim ne nû ne ser we bi îtîbar me behsa wê nakê kiribû nîyara iqtîsadê Tirkî nêzîk me name gelek şiyandin me gotine xelkê perê xwe bikişênin nêzîk wê perê we hemû çin bi hemû zimana jî bi erebî jî û bi kurdî jî û bi tirkî jî me ji miletê kurd re jî şiyand bi taybet me gote we nakê hiş wa bin ya niha herî muhim û giring ji miletê me yê kurd re li Bakurê Kurdistanê hûn dernekevin. Ez bi hêvî me hûn ji binî dernekevin. Hûn niha bajarê Kurdan xira nekin, dernekevin, Tirk derdikevin, li Stenbolê, li Enqerayê wana bi Tirkan re hûn li wir derkevin tiştekî dî ye. Bes li bajarê Kurda dernekevin niha mewdû gelekî gelekî mestir e û mijareke gelek gelek mezin e. Nekevine leystika de niha fetreke dîtir kê ew bi xwe wê wê bajarê xwe û welatê xwe wê xira kin. Nefsa ku tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê çê dibe ku welatê dî Tirkê û bajarê dî Tirkê hemû xira dibûn û û me xwe parast divê hûn jî miqate bin li xwe gelekî û weke min ji we re digot beriya niha hay ji xwe hebin perê xwe bikişênin xwe biparêzin niha Wexta ku derketin çêbû, serhildan jî çêbûn, wexta meselê berlemaniya wan e, nefsa wê gotinê min ji wan re got, min got ew dernekevin. Niha ya tê xwestin ji miletê me yê Kurd li Bakurê Kurdistanê ku hûn xwe biparêzin, hûn dernekevin ji binî jî serê xwe pê neyişênin xeta siyemîn bibin. Xeta siyemîn bibin ji ber ku piştî fetreke dîtirkê wê li halê xwe kevê herekê de hemû. Niha weke dibêjin tiştê wilo gelek gelek mezin heye çênebin. Sal û nîvek saleke dîtirkê li pêşiya me maye. Sal û nîvek saleke dîtirkê li pêşiya me maye. Niha şikestina aboriya Tirkiye, perê wênakê wê bêqîmet bin, wedayê iqtîsadî wê bêhtir zehmet bê. Hikûmeta Erdogan karê ber xwe bidê. Karê ber xwe bidê fetrekê dirêjî û û heta ku mesele gelekî kûr bibe û zehmet bibe wê wextî nema karê ber xwe bidê û wê teqînê herî mezin çêbin. Bila ne ji aliyê we bin teqîn, bila teqîn ji aliyê Tirka bin û heta bajarê wa û gundê wa û teqîn çê bibe û xira bibin bêhtir û ewna wî wextî hûn xwe diparêzin û wî wextî dewra we dikeve tê de. Hûn dikevine dewrê de. Xeyrî wilo niha tiştek nayê gotin ji xeyra ku em ji xwe re temaşe kin. Bes em ê temaşe kin û em tiştekî dîtir kê nakin. Weke careke dîtir kê min got ê perê xwe kişand Xwe xilas kir. Ê perî wî tê de man, perî wî çûn, ji bo hûn zanibin. Niha hikûmeta Tirkî nema karî perê we bidê we. Beriya dim salekê, sal û nîvekê jî min ev name şiyand û beriya şeş heft meha jî min name careke Tirkê şiyand û bi ziman bi zimanê Kurdî û Tirkî û Erebî jî min gote milet min got perê xwe bikişênin ji ber ku ev teqîna ku çêdibê niha bi rastî jî yanî zû jî hat. Zû jî zû jî wextê xwe hat. Yanî min digot piçikekî dî wê mênê û dovra wê ev teqîna henakê çêbî. Ji bo hûn hej xwe hebin. Ya herî giring niha kuştin çêbû tê de. 150 heta niha hatine kuştin ji her du terefa. Û wexta xwîn çêdibê yanî mesele navegerê. Yanî mesele kûr dibî. Yanî mesele zehmet dibî. Madam xwîn tê de çêbû wê xwîn zêde bî. Xwîn xwînê tênî. Ji bo hûn zanibin. Heta niha li gorî ragihandina dibê 150 kuştiye. Ji her du terefa. Heye zêdetir bê, heye kêmtir bê ez nizanim. Ewna li gorî ragihandina em dixwênin dibê 150 hatiye kuştin ji her du terefa û zêdetir jî. Û zêdetir jî. Û niha sofîk û mofîk ketine herekê de, kuştinê dikin di nav alemê de wana. Ji ber wilo wê mesele zêdetir bê. Niha mecbûr in ku berdewam kir wilo ewna xwe ji Sûrî gelekî jê bikişênin wê zeîf bê di Sûrî de. Mezin ez ê tiştekî gelekî giring bêjim. Hûn ev tiştê ku dibînin wela Colanî hat îro û guftûgo hatine kirin û xet û ev na ev hemû jî. Naçine serî. Heqîqet jî wilo ye. Ev na hemû naçine serî. Tiştine giringtir û meztir jî wê gelekî ji vê nakê çêbin. Xisûsan di Sûrî de. Niha Rûs Quwatê xwe yê Wagner hemû kişandin, hazir dikirin beriya niha li Mêmetê de hebû jî. Hê wexta li Efrîqya wana hazir dikirin û kom dikirin îro gihana Qaîda Himêmî. Beriya niha min ji we re got, min got ew sahil wê li aliyê Rûsa bê, rast e an ne rast e? Û cinûbê Sûrî destê Îsraîl de ye û niha pêş dikeve heta giha Der'ayê jî û keta erda Der'ayê de. Nêzîk hereka me ji wê destpêkê. Em ê di aliya herekê kin êma. Nêzîk wê hereka me destpêkê. Ya Kurda li aliyê Çapê û hinekî li aliyê rastê jî. Ji me nayê xwestin em bigihine Tenefê, Humus û Hemayê. Biryar pê derketiye û beriya niha min ji we re got Humus û Hemayê tê bîra we min digot ew ê wê zer bê. Humus û Hema. Beşek ji Humusê û beşeke mezin ji Hemayê ev navê zer bin. Ev êdî xwe gihêne Tenef. Heleb zer e ê dinivîsê. Ji aliyê wî alî wê dest pê kê. Sahil bikevê aliyê me de. Sahil ji bo hûn zanibin Rûs ne wê seytara serê kê wê kê bajarek û keza û na û ew seytar bê na. Rûsê seytarê kê û wê xê destê me de. Ez telmîhata dima we ji bo hûn zanibin. Bes telmîhat. Kûrtî e nabêjim. Sahil Rûsê alîkariya Rûsa û Amerîkî ye ew beşa me ye. Cinûbê Sûrî beşa va êdî Tirkê ye. Û aliyê çapê wa Tirk jî nava wê de teqîn çêbû ew na, zeîfbûna wê ji wê xuya kê mecbûr e xwe vegerênê paş sal û nîvek ji me re divê, sal û nîvek. Piştî sal û nîvekê ew na xerîta hemû bi dirstayî wê were rismandin. Careke dî, sahil aliyê me ye û em ê kevine tê de û bi hêzê me û miletê wê derê jî wê bi me re bê. Miletê wir jî wê bi me re bê û Rûs wê alîkariya me li wê derê kin. Aliyê çapê heta bi Idlibê û bigihê behrê jî wê destpêkê ew jî ne dûr. Zilamê me ê destê xwe wilo dikir diho muhimeta wî xilas dibe. Bi alîkariya me muhimeta wî xilas dibe hemûyî teslîmî qismekî ji Qesedê dike. Yanî Qesed wê bê du beş. Her du jî tabiî me ne bes wê bê du beş. Beş beşekî wê Sûrî hemûkî bi taybetî me şênê û beşekî wê li aliyê me Kurda bê. We fêm kir? Qesedê wê bê di beş. Her du beş jî ê me ne. Ne ino wê şeqlê kevî. Beşekê wê Sûrî hemûkî me şênê û beşekê wê mentiqa me tenê tê de bê. Û bi alîkariya weke min ji we re gotiye Rûsya û Amerîka her du bi hev du re û dewleta Şîn jî. Dewleta Şîn jî wê kevê xetê de ji aliyê wî alî. Û dûv re wê parçe bê. Dûv re parçebûna nîhaî ye. Ez dîsa ji we re dibêjim ne hukûm zatî û ne la merkezî ye û ne federalî ye û ne bo ke bi kurmancî dibêjin quzê kerê jî. Roja ewil di beriya du sala min ji we re gotiye parçe bûne. Eqelleşî konfederalî ye, eqelleşî tê de konfederalî ye ji bo hûn zanibin. Û heta niha jî ez li gorî ştaxaliyê xwe û çikê xwe me heta niha em tiştê gotî we em tiştê gotî we çêbûye an na bilkamil her îro hûn li tirkî jî dimeyzênin û li iqtîsadê tirka jî dimeyzênin û hûn wed'ê we ne di wexta izza qeweta tirka de me ev ştaxalî gotin ne rast e. Ê îmana wî bi xîtaba min tê zanê ku ez. Ne ji hewayê dibêjim. Ê ku îmana wî bi xîtaba min tê û ez zanim wê çilo çê bê û çawa çê bê û herê heta bi ku derê jî. Û nêzîk, nêzîk hûn ê me li sahil jî bînin. Gro nebê Efrîn, nebê Efrîn. Efrîn, Efrîn tehsîl hasil e ew jî. Ez behsa Sûrî bi giştî dikim ew dibêje me Efrîn, Xwedê ji te razî. Ez behsa Sûrî bi giştî dikim. Ez dibêjim Efrîn. Efrîn ekîd e yanî. Aliyê behrê hemû wê bê tabiê me û tabiê Rojava jî ji bo hûn zanibin. Ji wî alî û ji vî alî. Sal, salek heta sal û nîvekê. Bes hûn ê bewadirê wênakê nêzîk bînin. Yanî nêzîk hûn ê bînin ev tiştê henekê hemû çê bibin. Çete xilas. Ev wedeyê ku li Tirkî çê dibe ku berdewam bike û na çete xilas. Şerê me û çeta wê derkevê wê hemû baz din. Tê bîra wexta em behsa Lîwa Iskenderone ji we re kir û Antakya. Ji aliyê Tirkî ku berdewam bibe ev meselê hana û muşkile li Tirkî de berdewam bibe heta sal û nîvekî dî ev tabiê Konfederaliya Rojava ne. Ev tabiê Konfederalê Konfederaliya Rojava ne na Konfederaliya Bakur a em nadine Bakurî ya. Ev ya me ye. Heyo me kuştin kir û me şehîd dan û me çî kir û em hemû kî û me Tirk weke dibêjin şikandin. Bi rastî jî Rojava şikand. Rojava 14 sal e şer bi Tirkiyê re dike. Ne bes şerê eskerî na şerê siyasî. Me Tirk siyasiyen gêj kirin. Me hişt herine aliyê Rûsya, werine vî alî, werine vî alî, iqtisadiyen bi aborî bikevin. Divê tiştekî me jî hebê ji cem wa, ji cem Kurdê Bakur. Em vayê dî nadine wana. Cihin hene. Wallah elazîm kelam ûlad. Wallah elazîm Wallah elazîm ez ê rojekê êm bes ez navê te hafiz bikim ji bo ez darekê bixime te ji bo ez darekê bixime te de û heta ew roj werî. Ka navî çi ku dî? Rihal el Kurdî. 2700 însan di vê derê ev çar sal ez diştexlim ha. Ev çar sal. Çar salê ku ez diştexlim ku xîlafî diştexaliyeke min de çê nebû û hemû tişt hate heqiqandin. Bêne bîra xwe ku ev tiştê henekê çêbûn ku tu ji mî ti ku ti hat yanî ez belkî tu ji bîra min herê. Bes wexta ev tiştê henekê çêbûn bêne bîra xwe ti ser bêrekê rûne. Darkê bêrê nîne bixe erdê de û serê rûne. Ji ber ku ez ê ji bîra kim. Ez ê bi hêvî me tu bêrekê bixê erdê de û tu ser wê bêrê rûnê. Ji ber wê kevê te de heta bi talî. Ku tu kurd bane te wilo nedinivîsî. Ku îmana te bi qediya te hatibe hatibane û û bi Kurdistana te yî mezin û heqê kurda hebane te wilo nedinivîsî. Bes tu însanekî mirî di hundirê xwe de. Û kurdê mirî tf lê bê nehêjaye firingekî. Kurdê mirî tf lê bê. Însanekî bênamûs e. Însanekî mirî ye. Ku kurd bê ji min fêm kir û ku ji xwe ereb bê û navê xwe wilo kiribê ev tiştekî dî ye. Bes kurdê mirî kurdekî bênamûs e. Kurdê rastî û kurdê resen wê bê ku wilo jî çênebê em ê wilo kim. Ku wilo jî çênebê ez ê wilo kim. Ez ê serê şixulim ku ez wilo bikim. Bes kûçikê me, muşkila me di kûçikê me de ye. Bes nêzîk nêzîk hemû jî wê êne girêdan. Nêzîk wê hemû jî êne girêdan. Hûn va kûçikê dibînin ê ewt ewt û ê ku di baweriya we bi kurdîtiya we nîne, ew ê derkevin ew ê in welatparêz bin pêşiya alemê hemûyî. Wê xwe kine welatparêz û em kurd in. Ev kurdê bi kurdî naştexilin û bakur jî û ji rojava jî ev ê xwe bi kurdî naştexilin û zarokê xwe re bi tirkî û bi erebî diştexilin ew navê hemû li xwe vegerin. Wê ji me welatparêztir bin ha. Ew ê rajine vê cealema û derkevine kolana. Wê bê em kurd bûn. Em ê kurdê eslî ne. Û ê ku welatparêz bûn û ku zarokê xwe dan û şehîd ketin ew navê li paş mênin. Ji ber ku întîhazî wilo ne. Întîhazî û bênamûs wilo ne li hêviya te ne ku tu welata ji wan re çêkê ji bo ku were bêje te welat ê min e. Na ev dersek e, ev dersek ji kûçika re ye ne îfek min o. Ne mesela no wela çîk dikin bes ev derseke exlaqî ye. Derseke exlaqî ye ji her însanekî ku baweriya wî û di hundiroyê wî de bi welatê wî nebe û bi miletê wî nebe û bi axa wî nebe û bi Kurdistana wî nebe. Ev dersek ji wî re ye. Gelek hene êdî jî me re ne na di kitibên nona bes baweriya wan nîne. Çima baweriya wan nîne? Ji ber ku însan ne di hundiroyê xwe de mirîne. Dijmin wa kuşt di hundiroyê wa de. Muşkila me muşkileke nefsî ye. Muşkila me ne muşkileke dijmin e. Na dijmin nikarî me ti carî jî. Û dijmin nikarî me bixê. Ne tirk û ne faris û ne ereb û ne û ne û dinya hemû jî nikarî me bixê. Dizanî kî me dixê? Em xwe dixin. Muşkila me bawerî ye di hundirûyê me de ye. Wexta baweriya me bi welatê me hebê û baweriya me bi heqê me hebê û baweriya me bi mafê me û Kurdistana me hebê ti dijmin dinyayê de nikarî me bidê erdê. Ji ber wilo divê ez tif bikime bênamûsa. Û bênamûs esasen tifa miho wa helal dike. Ji ber ku ew ji tifê jî necistir in. Filûlê Nîzam Erdogan a, filûlê Nîzam Beşar a, filûlê Sedam in. Ma ne cehşikê me yê Sedam jî Kurd hene ha. Ê ku 24 saeta heta niha jî rehmê Sedam dikin. Ma bênamûsê me nînin. Walla min li ser weşana gelek dîtine ji va bênamûsê ku ku heta niha ser Sedam digirîn. Kurd in ha. Fa derseke exlaqî ye ji va bênamûsa hemû kara. Min xwest ez bêjim. Ala kullin min xwest ez va telmîha bidime we evê min gotî û ez nikarim em zeydê wilo biştexilin jî kûr bikin. Yanî û geleka ji me re kutiban nebêje jî. Ê ku min nas dike beriya niha ser xas min ji wan re gotiye bi telefona biradera wan neke ji min re nivîsîn got neştexile jî wê meselê. Bes min got ez ê piçikekî telmîhekî dima eleleqel mutabeê me telmîheke biçûçik ez ê dima wa meselê ku çê dibin. Taban Mesela va axbara me. حزب الشعب الجمهوري جهب تركيا يدعو إلى مظاهرات مليونية في عموم تركيا بعد اعتقال رئيس بلدية اسطنبول أكرم إمام أوغلو نهاية مخابرات تركيا تسحب عناصر من الجماعات المرتزقة التكفيرية بسوريا لمواجهة المعارضة التركية. طبعا وضع gelekî xerab e û min xwest ez va tiştê hena tenê bêjim haliyen. Zeydê wilo em nikarin gelekî em em yanî bisebqênin umûra. Ez dibêjim li gorî nerîna min xuya ye no vê carê rasta lola vê carê rasta li tirkî beriya niha ne rast bû wexta we ji min re digot min gelekî îhtîmam nedayê de jî min digot na ra yanî wê sekinê keza we ne bes vê carê dixuyê felan rast e. Nebê jî mew'idê me ji xwe sal û salekê sal û nîveke dî Tirkê ye. Lano meşrûî duwelî jî hereke dest pê dike. Bes diyar e weke min ji we re gotî no hatina Trump wê meşarîa wê zêdetir kê û zûtir kê jî di Şerqil Ewsat de. Wilo xuya ye. Li gorî tiştê diyar e. Taban ez ê tiştekî dî bêjim gelek hevala ji min re nivîsî ino ser heleqatê Îsraîl wela ne baş e ne wextê wê ye niza çawa kez e na na gelekî baş e û wextê wê nake ye jî û ez ê heleqeke dîtirkê çêkim jî ez ê ji we re behsa Kurda kim di tarîxa Cihûwa de. Kengî yanî berî mîlad Kurda çi ji cihûwa re kir? Kî zanê Kurda çi cihûwa re kir? Kî zanê Kurda çi ji cihûwa re kir? Hûn zanin ino Kurd ku ne ji Kurda bane niha cihû di dinyayê de nebûn? Ku ne ji Kurda bane na êwa sebî kir ne Kurd bûn. Kurd ew vegerandine Qudsê. Ne ji Kurda bane Ezra Tewrat nedicemaan careke dî Tirkî û Tilmûd Tilmûz çênedikir. Fe çîka Kurda yanî mineta Kurda ser Îsraîliya û Yehûdiya gelekî heye. Ji ber ku ne ji Kurda bana ne ji Kurda bana Yehûdî nebûn niha. Sebîl Babilî çêbû û cihû birin û cihû malê we hemû birin. Koreş hat Babil xira kir û Yehûdî hemû vegerandine Îsraîlê û emlakê wa û perê wana kê ji hemû ji xezainê Babil hemû li wana kê vegerandin li wê derê û hişt ku careke dîtir kê careke dîtir kê heykel çêkin. Erê Koreşî Kebîr, Koreşê Mezin ew vegerandine wan. Bes merhelê tarîxî tê de hene û çawa cihû çûne erda Kurdistanê û hinek jê ku em navegerin. Heta beriya 50 salî jî di nav me de bûn û di nav Kurda de bûn. Tiştê ku Kurda Yehûdî hemandin û alîkariya wan nake kirin kesek ti mileta dinyayê de wilo nekir ji wan re. Û ne ji Kurda bane Niha Yehûdî nebûn dinyayê de ebeden. Fe mineta Kurda ser Yehûdiya ye ne ya Yehûdiya ye. Yehûdiya tiştek ji me re nekiriye heta niha. Fe çima hûn dibêjine min ne wextê wa ye û wextê wa ye. Nav heqîqet e. Dixwazin ez ê heleqekê ez niha jî karim serê biştalim. Di sebî çêbûn, sebî Babilî û sebî Romanî. Û Kurda Ezra birin, Ezra yekî haxamekî mezin bû, birin cem xwe û hiştin bi dizî Tewrat û Tilmûzê bikitibênî. Tilmûz teban li Talîm Şefehiyê ê Mûsa digotin wî wextî. Û Tilmûz hemû kitiban Ezra di kitêbê xwe hemûkî de û Tilmûzê de wana kê şukura Kurda gelekî dikê. Kî zanê di Kitab-ı Muqeddese de çend cara navê Kurda hatiye nivîsandin. Kurd ha. Di Kitêbê Muqeddes de. Ê siwa en Mesîhiya jî û ê Yehûdiya. Va meqalek cem min e ê min kitibandiye esasen ava ye. Deqekî. Na ne di vir de ye. Di kompîtera dî de ye. Kompîtera min a şexsî de ye. Bes ez dibêjim li vê derê jî heye bes. Di telîfonê de jî hebû ji ber ku min nûtse kitibandibû jî ji kompîtera şexsî biribû wê derê bes min neqilande vê derê ka deqekê wê derkevê ser kompîter vê kompîtera dî. Des sewanî. Îî çiqas rîsale vebûn ez wertîm. Tayib. Ez ê piçikekî ji we re muqtetefatna es-serî jê xwînim. الكرد مجموعة متميزة من الشعوب يسكنون في أمم مختلفة الأعراق وعندما نبحث عن تاريخ وأصول الكرد في الكتاب المقدس باعتباره النسخة الموثوقة الثابتة والمهيمنة والمصدر الأقدم التي وردت بأخباره بالتفصيل لوجدنا أن الكرد هم الميديين وعاصمتهم ميديا في الفترة الأخيرة. تخبرنا قواميس الكتاب المقدس أن ميديا كانت بلاد آسيوية قديمة تقع جنوب بحر الكاسب شمال إيلام إيران شرق جبال زاغروس وغرب باراثيا ونسميها اليوم بلاد كردستان بأحصنتها العجيبة والأرض الغنية بالثروات وكانت ميديا يوم من الأيام تحكم بلاد إيران واليونان. كانوا الميديين معروفين بحسن المعاملة. لكل الناس في المنطقة ومتسامحين ولهم حسن الضيافة ولا زالوا متميزين بهذه الصفات وسنسرد لكم أماكن وأحداث حصلت في هذه المنطقة مع الشخصيات البارزة في الكتاب المقدس. أولا سفر التكوين 2 على 13 14 أقام الله جنة عدن في نهر نهري دجلة والفرات ولا زال النهران يجريان في المنطقة. ثانيا حدث أعظم كارثة إنسانية على الأرض وبالأخص ظهور اليابسة في جبال أرارات ورجعت الحياة مرة أخرى من هنا كما في سفر التكوين الإصحاح 6. ثالثا تكوين 12 واحد إلى 16 رجع إبراهيم إلى بلاد أجداده في منطقة حران أو حران الحالية التي تقع في جنوب غرب تركيا. ماذا شباب أفتعبك وجهدك قلق قلق مصنع يعني هون تسجلين أزان مونا بس يعني از بهيفيما بس بچكاكي منصف بن وقتا كون هون دبن گوتنا حمو از كارم جارك تركي حموكي عادة كم بيفي قد كرنا أنا. جبركو جهدكي مج يعني مركزك قلق قلق مظنرة ما افتشتي هناك كتب عندن شخصية يعني. ف وبحثك بمهاية. از دايما بيشا وأنا مشكلة بس على الأقل انصاف بچكاكي جبركو قلق تشتمتين دزين وعلى الأقل يعني ولو بچكاكي انصاف تاريخي تدها بش خصوصا فاتشتي ولو. أزي جارك دي تركي. أولا في سفر التكوين 2 على 13 14 أقام الله جنة عدن في نهر نهري دجلة والفرات ولا زال النهران يجريان في المنطقة. اثنين حدث أعظم كارثة إنسانية على الأرض وبالأخص ظهور اليابسة في جبال أرارات ورجعت الحياة مرة أخرى من هنا كما في سفر التكوين الإصحاح 6. ثلاثة تكوين سفر التكوين 12 واحد الإصحاح 16 رجع إبراهيم إلى بلاد أجداده في منطقة حران أو حران الحالية التي تقع في جنوب غرب تركيا. وبعد وفاة سارة تزوج إبراهيم من امرأة اسمها قطورة وكانت جارية فولدت له عدة من الأبناء وصرف كل أبنائه باتجاه الشرق إلى كردستان الحالية. وتعني كلمة الشرق إلى الشرق المكان الذي يعيش فيه سفر التكوين 25 على 1 إلى 7 كما وردت العبارة نفسها مع المجوس يأتون من الشرق في إنجيل متى الإصحاح 2 واحد وتعني شرق أورشليم نسبة إلى بلاد مادي. ومات تاراح أبو إبراهيم في منطقة حران سفر التكوين 11 على 31 إلى الأخير. رابعا تكوين 24 واحد إلى 10 زوجة إسحاق هي أيضا من نفس المنطقة أعلاه. خامسا ملك آشور يبسي الإسرائيليين ويسكن في أرض الميديين الكرد سفر الملوك الثاني 17 واحد على الستة. ويتحدث هذا السفر عن ملك آشور باسم آسري شعب إسرائيل، وهذا يعني عن مدى التعايش الديني والاجتماعي بين الكرد الميديين واليهود الإسرائيليين، كما يحدث حاليا في مسامعنا أن الكرد يرجعون شبرا فشبرا إلى أصولهم وجذورهم. سادسا سفر عزرا 6 على 1 على 12 يحدثنا الكتاب المقدس أن الملك داريوس أعطى جميع الحقوق إلى شعب الله اليهودي حين ذاك، وأرجع جميع أموال هذا الشعب وبناء المعابد اليهود ليسجدوا إلى إلههم، كما يحصل الآن مع المسيحيين في المنطقة. سابعا يتحدث لنا الكتاب المقدس عن ملكة استير التي حكمت على كل بلاد إيران التي تسمى بلاد عيلام وميديين، واستير الملكة التي أنقذت شعبها من التدمير والخراب وهي عاشت في منطقة الميديين. استير 1 على 1 إصحاح 19 يتحدث عن الكرد والميديين في بلاد إيران. استير 10 على 1 إلى 3 يتحدث عن أيام ملوك ميدي وفارس. طبعا هاي المراجع التاريخية كلها تستطيعوا تراجعوها بالأرقام وبتشوفوا فيها النصوص كلها. ثامنا تواجد قبور الأنبياء في هذه المنطقة، منهم ناحوم اللاقوشي في ألاقوش، نبي يوناني في موصل الشرقية ذات النفوذ الكردي والآشوري، نبي نوح قبره في منطقة دوكان التابعة إلى السليمانية، ونبي دانيال واكتشف قبره في كركوك، ونبي إبراهيم في شمال العراق، ونبي عزرا على حدود العمارة في العزيزية. كانت هذه الأرض يسكنها المديين بقربها من منطقة خانقين. عاشرا في سفر أراميا 25 15 على 37 أن الله يوحي بنبوة إلى أراميا. Îrma Ennebî bi qudûm bi qudûm kanî çû ku dirê. Ez naxwazim hemû tiştî bixwînim ji ber ku tiştên me hene min ji vayê dî re ketibandine ne ji me re. Fî sifr Aramî 25 15 ala 37 Inna Allah yuhî bi nebuwe îla Aramîya ennebî bi qudûm deynûne ala cemî ممالك الأرض من ضمنها مملكة مادي وفي أراميا 39 1 على 18 يتحدث عن أحد رجال رؤساء الشرطة إلى نبوخذ نصر كان مجوسيا عراف عرافين نجوم بالكردية ستير ستير نكس كان أراميا 51 1 على 29 الله يرفع الحصانة من ملوك بابل ويوقظ ملوك ميدي كان لهم علاقة قوية بسقوط بابل كما في إيشاع 21 1 على 11 11 سفر زحقائيل 13 على 15 وسكن النبي زحقائيل عند نهر الخابور. ثاني عشر في سفر ناحوم 3 على 1 على 7 كان دمار نينوى على يد الميديين وهذا كان بمعرفة ما معرفة من الله لأن أهل نينوى قد ابتعدوا عن طريق الله واستخدم الله الميديين ليؤدب شعبه ليرجعوا إليه. كان الميديين يد الله الغاضبة على كل منحرف في تلك الفترة. طبعا هذا كله من الكتاب المقدس مو من عندي أنا اللي كاتب هذا الشيء، وممكن مراجعة كل الصفحات. ثالث عشر في سفر دانيال 2 على 19 يتحدث أن النبي دانيال أنقذ الحكماء الكرد من يد ملك بابل. دانيال سفر دانيال 14 1 على 18 ودانيال هو اسم معناه الإلهي بطل شصار في أيام نبوخذ نصر، حتى أصبح دانيال كبير الحكماء أو ما يسمونهم عرافين النجوم ستيرس كان، وفي العربية يسمونهم المجوس. ونصب نبي دانيال أحد كبار المملكة نتيجة لسفر لتفسيره إلى حلم نبوخذ نصر. دانيال كان إنسان عادل ومنصف وأمين ويسير على كلمة الله، ويكثرون في المملكة كانوا وكثيرون في المملكة كانوا يحسدونه على منصبه. ونرى أن الكرد معروفين بتفسير الأحلام منذ الأزمنة، ولهم معرفة بتفسير حالات النجوم. ودانيال له صفات تشبه الكرد الحاليين بعزة النفس والرجولة وأهل الكلمة الواحدة. ونرى أن نبي دانيال دفن في مدينة كركوك، وما زال الكرد في مدينة كركوك يسمون أبنائهم بهذه الأسماء نتيجة لشجاعة نبيهم دانيال وموهبته بتفسير الأحلام. وتنبأ دانيال إلى انقسام المملكة كما في سفر دانيال 5:1 إلى 3. ويخبرنا سفر دانيال أن الميديين سيدمرون بابل. سفر دانيال 5 على 28 بنهوض الميديين والفرس على حساب بابل العظيمة. في دانيال سفر دانيال 6 على 8 يخبرنا الكتاب المقدس أن الميديين وحكماء ستيرنسكان المجوس هم الكرد أنفسهم الحاليين. وأحب أن أعطي توضيحا عن كلمة المجوس، طبعا في جنبنا لا تعني السحرة والعرافين بهذه الكلمة، ليست في مكانها ولا تلائم عرافون نجوم موغو ستيركا ناسا، ولكن العرب أطلقوا اسم المجوس وهي تعني إلى الدين وليس اسم البلاد، لأنه لو بحثنا عن كلمة المجوس في لغات أخرى من الكتاب المقدس لرأينا لا تكتب كلمة المجوس، فمثلا مكتوب زيارة المجوس للمسيح عند ولادته، بينما بلغات أخرى مكتوبة زيارة عرافون النجوم إلى المسيح. فكانوا الميديين ضد القساة والظلم والمعرفين بحسن المعاملة لكل الناس في المنطقة، وهم معروفين كرجال ونساء ويمكن الثقة فيهم أن أعطوا كلمة الشرف ولهم الوفاء بالوعود والصدق. رابع عشر وفي قصة الملك داريوس في سفر دانيال 5 على 31، هذا الملك احتل مملكة الميديين. إن الملك داريوس الكردي يهدي كل مملكته إلى دانيال اليهودي الأصل، كما في دانيال 6 إصحاح دانيال 6 على 3 على 5، أرقام الصفحات والمجلدات هنا. وقام الملك داريوس بتعيين دانيال النبي الرجل الأول في كردستان ورأس الحكمة. داريوس كيا؟ كورش إيما زنا نافيوي كردي داريوس بو، كورش نافيوي داريوس بو. صفر دانيال 6 على 28، هذه المنطقة كانت تتبع إله دانيال بأمر من الملك داريوس، وهناك الكثير من الدلائل التاريخية منها مدينة أربل وعقرة، هون أربيل وعقرة هي ناس وشوش عمادية وبيكاتان خابور وهالاي. Wa uxra mezkûre fil kîtabil muqeddes. Yanî ev hemû jî di kîtabil muqeddes de ne navê wan e ha Eqra û û Erbîl û û Şoş û ev menatiqê hene ki hemû jî niha li Kurdistanê ne. Wel-Melik Daryos ye'muru şe'b el-Mîdî bi îbadet el-îlah el-wahid el-ehed an terîq Daniyal el-Nebî kema fî nefs el-sifr sitte ala 26. Emma el-zeheb wel-libban wel-murr felehum qudsiyye xassa inde el-kurd. Ektefî bi hada el-qedr feqet el-an. Fe ê dibêjê min çima tu behsa wan nakê dikê? Û ne xwe wextê wê nekê na na. Ji bo dizanibê birayê hêja em kurd ku ne ji me bane wê cihû nebane li dinyayê. Ku ne bi kurd taban li vê derê isbat mêzêne isbat li kitab el muqeddes û tilmûz de innu Seyyidna Îbrahîm ji mentiqa kurda ye, ji mîdî ye. Seyidna Îbrahîm ê ku digotin digotin çîrok û nizanîbûn edil delîla bidin delîla bidin gelek ez bênim dibînim ser weşana dibê Îbrahîm kurd e bes ka delîl delîlê jê re ji Kîtabil Muqeddes derxe ev Kîtabil Muqeddes Tewrat berî mîladê ye hatiye nivîsandin kîtabeke ehem mesder kîtab tarîxî bil alem hemûkî ye wênake têxe çavê wî de bê vaye. Ji bo hûn zanibin. Bes min xwest ez va mesadira ji we re bêjim ji bo ku hûn lê vegerin niha û hûn vê ceva mesadira bibin û li nav çavê dinyayê hemû kî xin ê ku dibêje wela kurd ne ji vê derê ne û kurd nebûn û navê kurda bil esas nîne yanî vegerin bêjin dibê va Kîtab-il Muqeddes de hemû heye. Kîtab-il Muqeddes de hemû heye. Ez ê hinek gesta bim. Kobanî. Sera xwe bes. Alem de bo ez îro layvê vekim. Min digot ez ê siba vekim. Lê hedesê bakur çêbûn, Tirkî çêbûn me derxist. Kobanî kerem ke birayê ezîz. Silav û rêz kak Sera ji tamaşana îca hemê. Silav û rêz ser Bo serê saleke ez te tabe dikim. Zanî. Temenê min ez bi 26 salî me ez. Ez te re bim belkî tîranakî bira hemû jî bibîsin. Ev 25 salê min giş boş çûn. Ev serê saleke te tabe dikim va sala tenê ez ê belkî min ji heyatê xwe fehm kirî. Qurban Merî şûrê dora bikî. Tu xortî tu biçûçikî û ji min re şeref e jî. Ji xwe ez ê weke te digerim. Ez No ê kak weke te Serah digerim, ew mutabaa siyaset dikim. siyaset em bê niqta dehfê xwe ye. Dibe tu Kurd da bigirî tê wergo em bê we mero re derkeve. Rast e. Û inşallah em bê inşallah agire Tirkiye inşallah bi Xwedê Teala wê agire bi mazotê û bi benzînê vemirinê. Bê amîn bir hemû jî bên amîn. Amîn inşallah. Û vê û şeva agîşa xweş be ji ber tabe hikme jîr. Ser serê min ser çavê. Ser çavan. Mutercimê me jî derketin taban 600 insan bû mutercim û ewna hemû derketin. Gelek spas birayê ezîz. Qamişlo kerem ke birayê ezîz. Birayê Salah tu çawa yî çi halê te yî înşallah tu baş î. Ser çavê. Lavê mifta re ne û ji temaşevanê te tev dara ne. Xwedê ev te dît li ser wî mêrkeanê te aciz bû ew mêrke gava got ne rast dibêje min ji bo min gês ji te şand. Ev du sal em li te dinerin yanî te dît însan wek mesela tu bêje yanî hefta du hefte mehek got ne rast bêje tê xuya kirin. Tiştê te gotinin yanî serê sedî yanî taban tu ne pêxember e ema serê sedî not bi Xwedê bi cî hatin. Bi şikl mutlaq yanî. Û gor yanî gelek caran mesela bîkûn ez aciz im bîkûn ez bêhna min teng e Xwedê wekîl be belkî ez serê min tê yeqîn neke. Ez dengê te disemem wilo dengê te tenê bes e. Yanî bî û ez fêm bikim çi dibêje ha. Îca tu hat ser mesela dîn wa nakê te dît me jî em jî yok dibêjin misilman im Qur'ana me gelekî dixwend. Gelekî li ser navê Nemrûd ez disekinîm yanî Nemrûd tiştekî tiştekî Kurda tê de heye. Yanî çima Brahîm hat çima Brahîm ket nav agir çima Brahîm di rokê de wî girtin di rokê de eyd bû bawa û kes li bajar nema ti zawahirê wê dinere giş eyda Newrozê ye û agir agirê Newrozê ye. Mam li ser Nemrûd heta vê yanî fitrakê baş beriya salekê sal û nîvekê wilo tefsîr wilo min ji ba xwe nizanim ez rast bim nerast bim nizanim. Nemrûd wek got tu bi kurdî tu bêjî. Ê dawa îlahetê kiriye namire. Ê nemire, rast e. E, rast e. Namire. Tewsîya te seh e, serê sedî sed. Xwedê Teala ji te razî be. Ê li ser vê nakê mana tu kurd i û Nemrûd ê kurd tu e. jî kurd i. Nemrûd kurd e. E kurd i Û û li ser Koroş û Koroş ê ku navînekî Daryos ew bi xwe Zulqarneyn e. Koros Zulqarneyn e. Mana Zulqarneyn jî dibêje li aliyê Diyarbekir wefat bûye. Di aliyê Diyarbekir de Zulqarneyn û ew navkî din heye Zulkuhef navkî wilo jî heye. Ew jî yekî şucayê xurt bû. Ew li wê dekê li Diyarbekir in wanakî. Gelek slavê me ji te re henin û spas ser vî bernamecê tenê xweş û Xwedê wekî bi gelek cara ku ez aciz bim ahlo dengê te disemî em dengê te tenê kafî wefî ye. Çavê min e. Xatirê te. Kekê Mehmûd Hewlo ye Mehmûd e. Erê. Esnafê te te kiriye bi hevdû ve te. Ev hev ye. Hîval bi xêr birê birê Salah. Sox bi şehîd ey sox bi ez dixwazim tobî vê tiştî no te pêdeng kirî û ez dixwazim tiştê dijî yani ona wekî divê te jî pêdeng kirî bû berî vê yani bes ez dixwazim tişkê te no zêde açiq bike. Em bi hev tiştî hûr û ê Îmam Oğlu Yani wek te ji ji selefiyê de xuyo kirî yani Kurdê me em bên heta kanin yani ji vê tiştî yani veqetayî bin ê çêtir bê. Çimkî tu bi xwe zanê birê delal yani Hizbê Şe'bî Cumhurî tobî hebo yani Atatürk yani Hizbê Atatürk in û li ser destî vê partî çiqo Kurd yani Kurdê me ma yani wekî divê yani maf bûn. Jê yek yani nefs vî partî di berlemanê de wexta Hesanê ser yani Selaheddîn Demirtaş rakirina van so teyîd kir. Ketina Efrîn vana yani tobî so teyîd kir. Yani û bes vê niho yani tiştî em dibin yani wek hatî xiyan yani birê deran. Berî vê jî mişte pirs kir. Mesele yani em bin Tirko û mewduê mesela em bin ke yani NATO di Ewropê de Yani wek tu xiyo dike tobî ez yani dibînim jî bes yani nizom yani ev yani vê pirsê ez dixwazim ji te bikim birê Delal. Yani çi qosa Rûs ji Tirka ve ez bim nêzîk bêse yani ez çigî yani bi xwe yani wextê Tirk ji ji Rûso yani wextê em bin mobîlê Tirka û Rûsan nezaetê kevê tim em bin yani dewletê Ewropî ber xwe votînin. Yani niho yani berî vê miştar xiyo kir berî vê pirsekê de Fransa Ez ê pirsekê ji birayê xwe kim bes pirseke tenê. Ekter dewlet şerê Osmaniya kir kîjan dewlet bû? Tobî Rûs bû tarîxiyen. 300 sal. Tarîxiyen ez zanim yani tarîxiyen hev bû birê delal. Bes niho yani tu çi tişkî din ez dixwazim xiyo bikim tu xwe jî zanê tobî te pê deng kir. Niho vê mesele em bin tobî yani vê em bin Yani êkê yani silmetiyê çêkin bi kur yani me kur yani wekî bi Kurda re û em bin bi Serok Abdallah re bi destî tobî yani wekî gotî wek dibên yani dewlel emîqe dewlel emîqe jî tobî tu bi xwe zanê bi Bahçelî ve girêdayî û emeliyen yani û ke wekî bi dewlel emîqe jî bi xwe yani piştî yani wekî gotî pişt vî tiştî jî te bi xwe jî berî yani berî du sal xiyar kir tobî wan yani İngilîz e Yani ez dibînim tim İngilîz dixwaze Tirko yani wextê Tirk yani Tirk ekib ekib lê dihere İngilîz ser got disekinîne. Yani vî tiştî jî yani ez walo yani tobî tu te jî xiyo kir û siyaset jî wanakî tê xiyon terîqiyan. Yani yani ez dibim yani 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 tu nabînî ez dibim çi qo Rûs û Tirk berf hevde her yani Tirk û Rûs ev bin emeliye berf herin ê ji me Kurdan re be çimkî Berf hevdû naçê. Rûs meyzê ne ji te re bêjim. Rûs Medîq Basfor dixwazî û Stenbolê dixwazî û Îzmîrê dixwazî. Tobî Û Tirkî Yunan erê û hevû Yunan tarîxiyan hevû tarîxiyan ê Yunanê bî tobî erê Qustantîniyê tobî. Bizebt. Û Rûs xwe dibînê bavê ortodoksiya li dinyayê hemûkî û Yunanî ortodoksî ne. Tarîxiyan wan doğru ye erê. Û hesab îtîfaqiya Lûzan yek ya navê dikirine Sîver û ewna ala esas ev mentiqa hemû ji Rûsa re bê, li Rûsa vegerînin. Waw Yunaniya û Bulgara. Û wexta Îtîhad Sovyetî çêbû, meşrû heta ecilandin heta heta vî wextê me haliyen niha. Û careke dî Tirkiyê jî heta hesab nusûs dîniyê, nusûsê dîniyê di Îslam de wila di di Yehûdiyê de jî wila di Mesîhiyê de jî çi dibêjê te? Dibêje te fetih el-Qistantîniye fî axir zeman. Yanî ew fetha Qistantîniyê ya çêbû ser destên Mihemed el-Fatih ne ew nabû ya pêxember behsa wê nake kir di ehadîsên nebewiyê de û ne ew e jî ya Melheme el-Kubra heseb el-Tilmûz el-Babilî û ne ew e jî ya ku Hûriyê Mesîh behsa wê nake kirin. Bes ez naxwazim kevma vî mewdûî de ji ber ku gelek dirêj e. Tabii ev tara me birê de bes pirsa min yani qusur yani qusur me bîn niha yani yani ko yani yani bi xwe yani siyaset yani wekî dibê di waqi'ê de yani ameliyen yani Tirk wextê em bin êkê ji Rûsa ve nêzîk bibê tabii yani Tirk yani ti carî ji Rûsa ve nêzîk nabe. Ferza wilo piçikekî fitreke biçûçik hat û ewna bes Tirk dijminê Rûsa ye. Tarîxî ye evna. Ez zanim ez zanim tarîxî bes yani qusur me bîn niha tu bi xwe zane wexta em bin di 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 ameliyat di taksima yani wekî dibê yani sekî spîko de İngilîz li pêş vê tiştê bû û wekî dibê yani Atatürk wê şano Mustafa Kemal Mustafa Atatürk li ser lingê gindi sikinan tabî tu bi xwe jî zanê vê tiştî Na û ne İngilîz bû. Ne İngilîz bû. Mezêne. Ev ne hemû kes wilo dibêje Kurdê me jî daîmen dibê dibê İngilîz Kurdistan parçe kirin wana. Na na Heqîqeten ne na ne na İngilîz İngilîz bû. İngilîz Fransa û tîp şûr İngilîz Fransa û Rûsya paşê Rûsya jê jê kişî ma mabînê Fransa û İngilîz. Erê bes ne İngilîz bûn. Fransiya wilo kir. Fransiya çûn îtîfaqiya Enqera bi Tirka re weqandin. Îtîfaqiya Enqera bi Tirka re weqandin. İngilîz dîtin weke xiyanetekê çêbû bi wan re. Rabû çi kirin? Dawa Tirka kirine Mu'temer Lûzan. Şeş meha berdewam kir Guftugo di neqebêna Îngilîza û Tirka de heta Îngilîza qebûl kir ji ber ku dîtin ku Fransî bi aliyê wa de çûn. Fransî çûn lîwa Iskenderona dane wana, Antakya dane wana û îtîfaqiya Enqera bi wan re çêkirin. Te fêm kir ji min. Bê ilmê Îngilîza. Li vê derê Îngilîz hisan û xiyaneteke mezin bi wan re çêdibê. Rabû reddet fi'la Îngilîza hatin Mu'temer Lûzanê bi wan re çêkirin. Ma ino Îngilîza gelek dext ser Tirka dikir, Digot wana ke divê hûn heqê eqeliyatê di nava xwe de bidine wana û hesab îtîfaqiya Lûzan salek dabûne wana ino hemû miletê di nav hundirûyê Tirkiyê de istiftaekê çêkin ya bixwazin bi terka re bimênin ya bixwazin serbixwe bibin. Bes ev nehate nefizandin. Bes birê delal akê pirsek dî jî li hoşta bikim. Temam sav be. Niha em bin yani niha yani em bin tu wek xuya dikê û yani wek vê tiştî niha tê xiyokirin ino yani qusîr mebîn wextê niha Tirkiye hilweşê se. Kê vê muxetatê xerba bimeşînê? Yani çîkî tu bixwe zanê yani vê yani ameliyan Tirkiye ku Îran dide hevna ameliyan yani wekî dê wek yani tu bixwe yani em gî dibînin wek çû kevnê şetrancê yani xerb vano ji xwe re kirine kevnê şet yani wekî de şetranc çi Îran bê yani tabî Îran bi teyar şeî vatî girêdan Tirkiye bi teyar senî vatî girêdan yani wextê Tirk hilweşê se kê vê muxetatê di Ewropê bimeşînê û xerba bimeşînê yani yani qusur mebîn. Medînetî Niyom Cihû ew ê merkez merkeza Şerq el-Ewsat el-Cedîd bê. Ne qusur mebîn çigî siyasetê Tirka tu bixwe zanê yani em bin yani xerb bixwe yani ji xwe re kirine wekî dibê yani yani ameliyen Tirk bira Ezîz Tirk namênî Tirk û Kurd bûne dewlet û Ermenî heqê xwe standin vegerahana eslê xwe û Lor û Laz vegerahana eslê xwe û birin û Rûm û ew jî vegerahana eslê xwe Tirk namênî Tirk gelekî biçûçka Ez bi taro birê qîmeke delol biçûçka erê erê Anadolu de ye. tamam erê erê bi taro min niha wextê Tirk namose kê yani xizmetî xerbo bike di Şerq el-Ewsat de yani niha qusur mebîn naka em e miletî Kurd wek tiştî Tirk dike û Îran dike em nikom bikin yani çimkî Na tu tê xwe xirabtir zanê jî tê. Tê tê xirabtir jî tê ferza tu dibêjî. Tê hemû jî weke erê konfederaliyê federaliya bê û tê tabiî merkezekê bê navê wê nake Medînetun Niyoma ya ku haziriya wê dikin çê dikin. Erê erê birê delol qusur mebîn naka Tirk mesela tu xwe dibînî çiqo mesela çiqo gilgamarê dinyê cihadîn hene gîbreke Tirkoye û û dewletê xerba vê tiştî hemî zanê yani yani hiro ême mesela hiro em bên Kurd hilweşê se yani em Kurd em ê karibin vê tiştî bikin yani Ha yani em ê pîs em em ê pîs em ê xirabtir jî kin. Nizam ez vê tiştî de yani ez yani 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 qusur me bîn birê Salah ez dibim yani xerb yani xerb yani wekî de dest ji Tirkan hake çingî yani em bir muxetatê xerbê dimeşînin yani di mantiqê de nizam ez Na wana narast e. Narast e bilakis Tirk wê ji muxetatê wanekê derketin û bilakis muxetatê ku bimeşê em ê meşînin. Niha çima? Em dibê Me'bar Dawûd. Çima navê wî Me'bar Dawûd e? Kes zanî? Mama Dawûd tabî wek tê xiyan û taban te pê dey kir û vê torî jî taban heta yani îlamê İsraîlî jî pê xiya kir. Yani ji em bin ji ji pî durû mesela dirûz heta em bin الإعلام الإسرائيلي اللي إحسان برای عزیز جم يهودية و تلموذ ده الكتاب المقدس ده يهود مؤسس دولة إسرائيل واعتبار به ملك نبي جوانا وكريبي سليمان جي ملكة نبية. داود عليه السلام هري. هري. داود بالنسبة مسلمانة را نبية بس جم يهودية نبية ملكة. وأف ملكي أنا كي دولة إسرائيل شيكر ياكو دقها حتى بجمي فرات. مثلا عندنا جمي فرات نا مثلا آه بس انه جبوي اسرائيل انا جبوي مثلا افيا لانه سديك سر جمي فرات شيكر تركاوانا اوش خدمتا اسرائيل را مستقبلا تعرضا كردادية وخوك هيني وينا جبوي استمرارية افش سدي دائما او مسيطر بسري. فمشروع جلك ولو مسطرة يعني كوم هو ولو بسهولة بحساوي هناك يبكي ونو وقتي ويجي كوم هو بحساوي يبكي بس مشروع جلك يشكر دا مسطرة. يكو شيء بيت منطقة حمويدة. وأفسدي هناك سر دجلة جي تشيكرن وسط سر فراتي جي تشيكرن جماعات كرينا أو أف. يعني أو أف نمل كيما يش تفهم كرجمن جبويكو منطقة كو أو تحلمي بي أو صندوق داود يمجي كرنا فينا كيم كرا صندوق داود جبويكو ويناكي حموكي آف بدي. وحشرك ومؤجل يكو دنياي حموكي سري ببي مستقبل نصر بتروليا صار آفيا. وأفنا قالك سابق لأوان وانهام بحساوي ناكي كنش برولو چون چكرن سدي النهضة الأثيوبية تشكرن جوي تحكمي بنيل بكن. وسدي آفي لسر دجلة والفرات يجي بكر كرن جبوي كو تحكمي هرسي كاكرن تحكم شرق الأوسط حموي كرن. في حالي ده. سوداني باشت كن. وشافي خوند بين سري سوداني تي ومحاولة كن أقليات تي ده إنهاء بكن. نفس وي مشروع يكو تخصت السوداني بكن تخصت نجمج بكن لسوري وشرق الأوسط حموي. بس ليفر معادلة بوارا هاتا جوهرتن. جبركو اكتشاف كرن انه الترك ضروا الواد على أساس كرد نما بس لكردستانا باشور ثاني العراق ثاني. أما التركي على أساس كرد بونا الترك والإيراني على أساس كرد بونا فارس والسوري على أساس كرد بونا عرب. خلاص نمانا. إيكو لوم ليد كرن صدام حسين بو. إنه صدام حسين نكاري بو كردا بكي عرب وجبر ولو رابو صدام فراندن بري صالي. و جيبي بچوچك تاني هشتن جو افكو تاني كردستان جيبي نحدودي ويها ونا بحر تيدا بالتالي جي وخزمتا مشروعي وأنا كي نا أو تشتكي مزنا. بس وقتها كشفاندن انه افتشتيكو صد صال مهلت دابونت تركاكو كرت نببن نقاربون بنفذين هناك معادلة بوارا هاتا قهرتن بوت نبونا تركا جدي فايدي. وأف معادلة معادلة زحمتها زانه. يعني برضه يعني بريدر لسه سر برسي يعني زي سربس كنم يعني تشجي تشتي ترك دكيج غربارو حرب لا تكنكوني بكي يعني كاري بيجي من ترك كيج غربيرة. كاري ما دام تقولوا ك تقولوا ك يعني تقولوا بردوام كر في مسألة أخرى. جمرة بيجي ترك شو فايدة دي غربينها حاليا؟ يعني قصير ما بين ترك يعني يعني ترك جي صولدو عمليا يعني علميا علميا بدام الترك شو فايدة دي غربي حاليا جبويكو حفاظي سريبكي يعني حفاظه سر قد يعني يعني عم منطقة الشرق الأوسط تشخص كده كي ترك جيرو تيجي يعني طب خوز بيني. مرة عمليا بيجو تشار بينش تشتا بيجن بترك في وفي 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 بالدليل التاريخي وفلان تشت وفلان تشت جي غربي ردكي. طب توبي لو بن يعني هو عم بن يعني تشتيج غربي قد بيني يعني قال لك انه عم بن انه فرضا أو تدي بس يعني بس سي تشتا جمرة بيجا انا انا بيج تشتا سي تشتا تاني جمرة بيجا نبيجا من قال لك وقال لك سي تشتا بيجا من فيدا غربين ها قال لك التركاده بس سي تشتا تاني. قصي ما بين نكو جهودي نجيب راه تركوتين. هو ياك. مثلا أنا بن وقت تركو يعني جهادي جهادي تفيدا غربي دنولو يعني وقتها بريا تركاتي. يعني قصي ما بين شما نكو جهودين كي نكو جهودين كي تشيدك. Ku codî qene yanê ku qusûr mebîn codî nako yanê ji ezmên do tên. Deykirina min ê pirsa min di vir do yanê birê delal ez dîsa dixwazim taban yanê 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 nizom yanê ez yanê ez dixwazim Ez tir karim niha kirbaşê. sed tiştî bidime te û heta sibê ji te re biştexlim çi Erê Tirk birê erê çi birê Tirk delal. Tirk çi qasî dijminatiya xerbê dikin û meşarî'ê xerbê diexirênin ez karim ji te re vê bêjim. Bes dikarî sê tişta bêje min ku Tirk feydê didine xerbê û ji ber wilo ji xerb re gelekî muhim e Tirk ku bimênin. Yani birê delal yani nako xerb te dî yani ji ses salî de aslan xerbo Tirk onî meydanê tu bi xwe vî tiştî niha me yani te bi xwe jî xiya kir. Yani wexta em bên Fransa û Îngilîz yani mesela Sykes Picot de wana yani ameliyan Tirk xiya kir û meydanê xist. Yanî Tirk berê ne di mantiqê de bûn dewleta Osmanî û bercî wênakî Selcûqî û dewleta Ebasî û wexta li Mutewekil qit'eke erd da wana û ji ber ku hîmayeta dewleta Osmanî dikirin Suxûr Rûm li wê derê muwaceha Rûmana dikirin piştî ku ketine Îslamê de ne ji ber ne ji wî wextî ve an xerbê ew çêkirin. Walla de birê delal yani siyaset bi xwe tobî tu bi xwe yani zanê siyaset bi xwe pir kûr e. Bes Tirk anîne mantiqê dizanî bi xwe Tirk ne ji mantiqê ne wana kî Ez zanim zor tobî tobî Ertaxil erê Ertaxil yani tobî yani ev zamanda xwe em gî em tarîxiyen em texiyo kirî û em yani dixwînin tarîxê de bi xwe taban yani Hatin selefî tevî mantiqê yani em bên Anadolê, Anadol jî wek yani em yani bi xwe Anadol yani te bi xwe jî pir cîra yani xiya kirî. Anadol tevî yani bi hukmî ez Tirkiyê gelek bûm, Anadol yani meesê xwe li wî jinebî yê. Tobî yani qusûr mebîn yani jinebî yani jinebî çûkî qiç kohîn yani zoruk kohîn e. Anadol çimkî şûrê dûl bi Tirkî bi dabit jinebî ye. Dûl şûrê dûl jinebî ye. Ana jî yani ino yani lewê jinebî ye. Tobî yani terîxiyen hev e yani û dîsa jî Kî hukum dikir berî berî wênakî kî hukum dikir yanî Tirka çêkir Anadol? No no tobî hukum nedikir bes yani deykirina min wexta Ertaxul yani em bin ji Yanî ji min re bêjê erê berî berî wêne berî Ertaxul. Mana sel dewla Selcûqî hebû ne wilo ye. Tobî wê çona hew hebîn paşê Navê wê kî bû navê wî çi bû ê dewla Selcûqî ewil çêkir li wê derê û û erd ji Roma bir ez ê ji te re bêjim. Navê wî çi bû? Serahaten yani wana yani çişkê vê torî wana tarîx zêde dibêjî bide namon yani ez taro yani açık bin. Yani bes tabii yani ez zonim yani ino tarîxiyen yani em bin Ertaxul wexta hatî tabii yani da vê torî yani ez ez Tey yani birayê ê dora ez pir naxwînim yani tarîxî Tey zêde birayê kevin qurban naxwînim. qurban Yani wexta tu sax be. nizanibî ew ew nakî tu ne yanî tu derketî pêşiya 10,000 însan tu fikir No dişewihînî no pêşiya no no xelkê deykirina were. min no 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 deykirina min qusûr mebîn navê yani deykirina min ez Ez ne ji bo no tiştekî ez zanim no tu ji no niyeteke safî tu ji no no niyeteke no safî no no û birê tu dano çavê min î. no Bes sax tu be no no wilo tu wilo no no tu ez tarîxî fikir kevin dişewihînî no tu no fikir navê birê dişewihînî dano pêşiya qusûr mebîn Nerînê te ji min re birayê ezîz nerînê te wilo ji hewayê ji min re ne li muhim min. Wexta tu derdikevî wela di nerîna min de wê tirk mênin. Divê tu delîlê ilmî bidê min. Delîlê navê tarîxî birê bidê min. dano Wexta navê ji te pirsim sê tişta bide min muhim min gelekî wicûda tirkî ji bo xerb ji bo Îsraîl û ji bo xerbê û ji bo wênekî sê tişta bidê min tu nikarî wa sê tişta bidê min hona. Min negote te gelekî hona. Mana tu ne mesela te keyfî ye. Tu hatî bi keyfa xwe tu ji no ber no bibê no nerînê no min. no no Nerînê ne te ji nerîn min re ne muhim min. no no Birayê ne ezîz nerîn qurbana çavê te me. Nerînê te ku ne ser esasekî ilmî û dîrase bê ew nerînê te nehêjane tiştekî cem min û cem milet jî. Ji ber ku ev teşwîş e. no no navê Nerîn ne navê wila siyaset ne keyfî ye ez ê rûnim û ez ê fikirim. Iraq wê bê dewla uzma bes deqekê Ferhan. Misir wê şerê Îsraîl kê. Ne wilo ye ne bi kêfa ne bû yanî wilo bi kêfa xwe wilo ev na ne siyaset e. We siyaset xelet fêm kiriye birayê ezîz. Erê birê delal bes tişkê gul min niko tarîxî kevin min tarîx yo kir ew niko işî min pê Te tune tarîx te tarîxê nizanibê û tu hadir nizanibê û tu masaliha nizanibê tu nikarî siyasetê de biştexilê. Navê Tu navê nikarî birê delal. siyasetê biştexilê. Yani qusîr mebîn yani denkirnê min yani yani hevon min got yani yani gur ez dibînim tarîxiyen hol demiyo xerb di tirkon yani wekî dibê yani hol demiyo xerb wekî gotî dest Tu dibînê yani birayê dest ji tirkon ezîz tu nake bibînê yani. tu nebînê îhtîfazê bike ji nefsa xwe re were ji milet re nebêje. Tu dibînê ne muhim e tu çi dibînê hê te. Waqe tiştekî dî ye û tu dibînê ser kêfa xwe ez jî dibînim. Ez karim niha li vir rûnim nema bixwînim û nema tiştekî ser kêfa xwe ez bibînim û ji milet re bêjim. Tiştê No wilo no çênabî. ne wano ne wano birê delal ta yani qusîr mebîn niko selefî de te digot Denkirnê te dikir ez her wext gul te dirim û tobî yani weqae jî tarîx jî wano ye bes yani no min pirsa min ji te kirî min te re got no firadan qusûr mebîn yani no tirk hilweşê se. Kî vî tiştî tirk dike ê bike yani mantiqê de yani. Ka çi dike ji min re bêje ji bo Xwedê Teala bes bêjim çi dike xeyot bes taban hêdî hêdî ez wilo em ê ka tê niha ez ê ketim deynime serê û hedreta te wê ji min re bêje tirk çi dike ji bo xerb û gelekî ji xerb re muhim e kerem ka mayk bi te re ye. Navê navê ne birê delal no no maykê xwe vekî jî bes no yani vî deko vê yani tiştî zêde şer ozo tê kirin gî bi destî tirko tê kirin. Ew tişt çi ye birayê min? Ew tişt çi ye? Bêje me bêje me. Wela tirk hal û vêna û vêna û vêna û vêna kê ji xerb tirkê tu û kalkê xwe û kurd û û ecdadê kurdan nikarin biqedimînin. Ka bes wê ji me re bêje. Çi dikê bes çi dikê? Mamosta xwe aciz neke. Tirk ji zilmê pêştir tişkî nekin û ne nekirine û nakin. Bes birayê em Amed qurban qurban bigire mayka xwe. Ez dixwazim bes zanibim tiştê ku tirka ji xerbê re dike kes nikarê bike û gelekî muhim e. Bes ew tişt çi ye? Bes wî tiştî ji min re bêje. Kerem ke. Yani tab tiştî no wek bi tarî gotî yani nako vî yani nako vê wekî gotî masdarî yani masdarî vê yani cihedîno û wextê destdirêjî û wekî dibê Kurdê boş yani wekî dibê yani Kurdistanê başûrê dike û destdirêjî û be dike û destdirêjî û Lîbya dike û destdirêjî û Yemenê dike û destdirêjî û Efrîqyê dike ne gî tim vî tiştî dike. Û xer û xer feydê ji vê nadike ne wilo ye. Tab yani tab yani tamam yani yani غرب fedê nabîne mo yani xêr xerba heta niha hîştî. Yani xerb feydê jê dibîne ino Tirk destdirêjiya me Ez nizom ez nizom xerb li ez halê xwe nizom nikarê bikeve ez nizom. Lîbya de xerb li halê xwe nikarê bikeve Lîbya de û nikarê bikeve Sûrî de û nikarê bikeve va derê dî Tirkiyê de nîhaiyen ne wilo ye. Ez nizom yani ez dixwazim yani ez tu bi xwe yani ez yani ez te re waqî dey dikim êm tiştî pê dey dikim ez kes Ka waqî li ku derê te Xwedê ji te razî ka waqî me ev waqî ev nakê te dibêjî. Ez dibêjim me te ilmiyen ji me re bêje. Ka çi feyda xerb tê de ye? Feyda xerb çi tê de ye ku Tirk ketine Lîbya de kerem ka. Yani ameliyen çi yani ameliyen xerb tu zanî xerb yani yani qusî bebî tu bi xwe zanî xerb bi xwe ameliyen Yani niha niha Erê erê Fuad beko xerb erê erê xerb xerb niha Tirkî kete Lîbya de ne ji bo meşrûê millî ne wilo ye. بري ده تسبيح غرب چی استفاده بینه قصیر مبین نکو غرب غرب اصلا نخوزه ای استقرار شرق الاوسط دو هبه Çi feyda wî tê de ye? قصیر مبین نکو چی بود که نکو نکو تو بخوزانه سیاست غرب چیه سیاست غرب یعنی عملیان دخوزش تا دنیا کی دو قرطینه و ای تشتی و ای وی بلبله دکه و وی عدم استقرار شرق اوسط شده که نگی برای ترکوه و غرب جی ای ای سر دکه جلو چپ کو دخینه û feyda xerbê çi tê de ye? Fede Garbî Fede Garbî çi tê de ye? Yani hûrû hûrû yani ev silahê tê çêkirin û ev silahê tê firotin yani hûrû wextê em bin wekî bê li ku derê qumre hebin qusîrê me bîn li ku derê qumre spî hebin se ev şirketê silaha çê dikin ekê ekê hoş yani ekê yani ekê yani ekê çî şî bibînin yani. Tayib şirketê silah niha ku silah bifiroşine ereba. Ereb ne lava dikin. Erebê petrola xwe hemûyî tên û wîqî silahê herî giranî û qewîn û û baş cih de wê ji wa kirin. Siûdiyê lava dike bikirê. Îmarat lava dike bikirê. Iraq destê Amerîka maç dike ku bes silah bidê wana kê nadê wana kê. Yani birê Nafiroşe dero wana. bo birê dero qusîr mebîn yani qusîr mebîn tabî em em biron e. Yani hûrû İngilîz bizat İngilîz bûye Amerîka bûye Fransa bûye wextê yekê Kurdistanê çêke înanê xwe bike wextê dilî gidiya bixwazin sibe de xwarin çêkin. Sibe de bi tehdîd hûrû wextê İngilîz dil bixwaze se û û Amerîka jî dil bixwaze û Fransa tê de dil û Amerîka Fransa jî dil bixwaze se to tobî de kur qusîr mebîn tu bi xwe zanî yani li dinyê de siyasetê dinî em ameliyen siyasetê tev kevin tu tobî tu bi xwe zanî siyasetê tev kevin û İngilîz e. Tayib madam wilo fikrê te dibêje no wela gelekî Tirk ji xerbê re muhim in û nakî çima me xwe dine kuştin? Xilas em ê selimênin û û Tirk wê mênin û ew dewleta herî qewîn wê mênê û wê seytarê ser Şerqel Ewsat hemûkî dê û ji bo çi em ê xwe dine kuştin û em ê em çi bikin jî em nikarin dewleta xwe Navê çêkin. navê birê dero nako tiştî vê toliyê tê xiyon em kina waqî bin nako dîsa xerbê te dixwaze Tirkom dest yani Tirkom ser xwe vayne manê şerê Rûsya bike. Yani ji bo Tirk şerê Rûsya bikin. Tobî nako hûrû Çima nexwe çûn şerê Ukrayna çêkirin bi bi Rûsa re. Qusîr mebîn nako qusîrê mebîn nako ey teqarub Tirkî Rûsî ê min nefsê min ez dibînim ey teqarub Tirkî Rûsî yani ameliyen heftişto hîn ekê yani mesele hîn em ke temenê bidin. Vîne û niha teqarub bi reyata te teqarub Tirkî Rûsî niha çêdibê ne wilo ye. No ne yani em bi çê bê were çêre bi Tirk din ameliyat tu zanê tu bi xwe jî zanê em jî zanin Tirk yani ho yani hoşa wek wek yani yani Tirk bî wek wê yani wek wê gotî yani du yor xwe hene. Ga xwe çê dike Rûso. Û emeliyê jî hesî neto dayê qusîl mebîn wek çû vê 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 tonê vê sawirî xilo birine. Tobî Xerb dixwaze tim Tirka ser xwe vayîne mane emeliyan şerî yani sebîqen Sovyet bîne ku jî Rûs e. Û Tirk niha dixwaze Ewropa Ewro û Xerb dixwaze Tirka bi ser xwe bibêne ji ber ku Tirk dûrî wa bûne yanî. Dûrî wan e mane nekeve tekro yani emeliyan wekî dibê nekeve kirekê Rûso. Hemîzê Rûso Xerb neko dîso Xerb konê her tiştekî bikî ji bo Tirkî manê Tirk nekeve Hemîzê Rûso. Gelekî hesaniye gelekî hesaniye karin ji Erdogan re bêjin bê were aliyê me û em ê xwe sehb bikin şerqê Firat û kerem ke cêşê Tirkî bikeve bes deqekê birayê ezîz û kerem ke bikeve Tirkî de û Kurdistana Bakur jî ne lazim e û kerem ke bikeve wir de jî û û em ê alîkariya te kin em ê li PKK jî xin li Qindîlê û temam û neçe aliyê wan e kê wê Erdogan destê wan maç kê ya na? Kirin min birê delal em yani em law kirin ez tera dikim tofî ez ez gelek ihtiram dikim û wekî dê evî serok baran jî ara ara tabî tabî bîjî tabî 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 bîjî tiştî xerab negotiye bîjî tiştî xerab negotiye bes ez yani ez dibînim siyasetê dinyê zêde yani tabî Yani ez jî dibînim, tu jî dibînî yani ne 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 qusur me bînî yani wextê em ê Niha pirsa min bes pirsa min ev siyasî ne bi te re diştexilin birayê ezîz min ti xeber negotine te wana siyasî in. Niha ku Erdogan werê bêjê Xerb bêjê Amerîka bê Amerîka wê dixwazê û naxwazê herê aliyê Rûsa û eva 14 sal e jî Amerîka dişixulê ku neçê aliyê Rûsya û eleqê xwe jî ji Rûsa û Sîna wane Sînê wê nenewînî. Ku niha Trump werê bêjê Erdogan bêjê de bê kerem ke bikeve Rojava de û ew jî xwe ji Rojava bikişênî û bikeve Kurdistanê de jî bes bi şert ku tu neçê aliyê Rûsa û gelekî hesaniye cem Trump. Wê Erdogan qebûl ke yan na an wê çê aliyê Rûsa? Walla bi qenaetê min yani meselê Trump yani ke şexsê yani yani ke siyasetê Tirko û siyasetê Erdogan ê min ne Cewaba min serîh çima te lef û dewaranê dike birayê ezîz çima te di vir re zîvirê di wî alî re zîvirê Cewaba min xuya ye ştixaliyeke tenê yan erê yan na. No no min qusûr mebîn min yani van pirsa xwe dîsa ji min bike birê delal çi tu ser Erdogan. Trump Trump ditirsê û Amerîka û Xerb ditirsê ku Tirk herine aliyê Rûsa ne wilo ye bêjnê de xeyot Erdogan neçe aliyê Rûsa kerem ke Rojava jî ji te re derbas bibe û kerem ke Kurdistana Başûr jî ji te re derbas bibe û em ê alîkariya te kin til Qindîlê jî xê û em ê sîlah jî dine te wewna. Wê Erdogan çê aliyê Rûsa an wê destê Erdogan wê Trump maç kê? Erdogan înan nake ji Trump. Çimkî tu çimkî tu bi xwe zanê gul min birê delal. Trump bi xwe tu bi xwe zanî Trump yani tu bi xwe niha dibînî siyasetê Trump wa yani qusûr mebîn yani bi xwe Trump racul aqarat yani Trump tu bi xwe niha dibînî siyasetê Trump qusûr mebîn طيب berî wî na Biden Biden jî wilo bû Biden jî wilo gotibanê Biden jî wilo gotibanê berî wî Çünkü ameliyan Trump dibe Amerika ewelen heta no tu bi xwe dibînî Ewropa yani tu ta te bi xwe jî pêde Yaxî Trump ne mişkile ye Biden berî wê nake ku gotibana Erdogan mana Biden berî wê na ku gotibana Erdogan were neçe aliyê Rûsa ez ê hemû tiştî dime te ez ê Rojava jî dime te ez ê Kurda jî tin nekim ji te re û ez ê Qendîlê jî ji te re tin nekim û ez ê ji te re Başûr jî tin nekim wê qebûl kiribana Erdogan an na? Yani şimdi yani as tu xozane bire dalal Erdoğan ke gol sulta yani Erdoğan ameliya waki uti reise belediye İstanbul'e bi. Disa garbo gol Türk yani yani gol ve nokta yani huru Erdoğan de sulta doye ve desti garbo giş sulta. Ne dest yani ne xo ser giş yani waki de sulta bire dalal. Yani disa Amerika gol sulta İngiliz gol sulta Erdoğan bire dalal. Çima hûn wilo ne yanî wexta me pirseke ji we dike we hûn te divî alî re dizîvirê û No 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 ne dibî û kesa we hûn û te îtîraf nake no te bi siyaseta xwe hemû kî şaşî û xeletî hûn çima yanî Ez nedibim tu ez nedibim tu şoşê û ez şoşê bî tu şoşê. Na na ez ne şaşim ez ne şaşim û ez ne şaşim jî pirsê min û bersiva wan nekî cim te hebane te î dabane na. Hey bi te re gu bi te re gu Erdogan şîqet Na te lef û daweranê dikî te rastiyê nabêjî. Birê dalol bi lef dewran nakin. Mamoste Salah tu bîna hafizeke ez ê cavab. Siyasetê siyasetê Osmanî pêla nayên meriqandine. Ferhan na Ferhan em naxwazin na heqê kesekî de naxwazin ser serî min in gelek birê dalol gelek ser serî min in û bilaks û yani qusur mebîn yani yani tabii yani eyb mar nefsê xwe denkê yani el viderê yani ne xwe bike yani belkî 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 birê dalol miştarê xiyo kir heyonî niha min edaweteke elê hazir nebî çingî ez dibînim hurû hurû ême Kurd em çi daroqî dane ez edaweteke hîn hazir nebî min yani abi çi hîna hazir nebî min ez dehe sal min. El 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 vê bajarî min li bo apê Trump im hîn ez dawetekê neçûm. Kurban çi eleqê min jê tu çê daweta Yani tu çê yani ezayê denkirin tu yani çê yani yani îd denkirin mîlada yani ne ve ya denkirin eleqê min çi ji vê nake ez behsa siyasetê dikim ez behsa ez vî ez mewduê behsa te kirî siyasetê yani şixulên denkirin pênîna yani şexsiyata tu çi denkirin dikê tu çi nakê tu çi yani dixwê yani yani berê çi daro dixwê ne şixulê min ev na. tabi tabi berê daro yani denkirina min Yani ez ya zanim tu Kurd û Kurdistanî ku ne tu wilo bane esasen min nedihişt heta niha berdewam kir min re baxiftinê. Ez zanim ku tu însanekî berê daro Kurdî, tu tabi ez însanekî dixwazim ji dilê xwe tabi bes te tabi xelet fêm kiriye bes ino mefahîmê şone siyasî cem te şone xelet in. şone Ez min xelet mihawere dikim ji te re biselihînim bes. Tamam ser serî min şone xelet bin ez dixwazim Tirkî sibo hilwaşê Ê bi rast sibo e. hilwaşê şone tabi yani Xelas ez mana tu li me guhdar bike û sibe wexta dît wilo çênebû ew na tu karî tişta xiyo rast in tu bikim blok ser min tabi bikê û tu tabi nimûne na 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 tabînî na jî û blok te nakim mewdû. em em blok nakim birê delal bes no wexta xiyo kirî bila naka Kurdin me jî yani wekî dê Kurdin me li başûr li defê naxin zirnê nadin wala îmam o rotî girtin û em çünkü dixwazanê Hizbî Şebî Cumhurî heva partiya Atatürk e û ê Çalakê Kurd başûr jî heye, çalakê başûr jî heye tu dibê başûr bi te re bila got def û zirnê. min got Bakur Bakur min got Bakur Kurdê Bakurê Belê. Kurdê Bakurê bila wekî dibê bila xwe heynik nekin û nebên wela Îmam Oxlu îtîqal bîyo çingî wek te xiyo kirî û em em gî zanin çingî ev partiya partî ê Atatürk e û ê çi qasa tişt anî serî Kurda hev partiya ye. Yani hev ne durust ne. Yani milletî yani ez wana dibînim hev milleto milletekî ne durust e yani. Heb carekî milletekî ne durust e. Baş e bira. Spasiya te Sax be dikim. و Sağ ol, ser çav. yani wekî de ez ez gelek ji te razî me birê delal û ji Qurban. wekî gotî êd gul medinin û qusîrê efû ke yani ez yani ez înanê xwe bike wek ez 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 tim dibêjim ez dixwazim tobî yani yani em Kurd em roj rê bi ser kevin û wekî dibê dinya gît wekî gotî di xweşiyê de bê û her bijî Kurd û Kurdistan û Her bijî spasiya ji te te dikim birê delal. Ser çava. Gelek bi xêr. Çavê Ser te çava. sax be. Qurban. Kekê Ahmed kerem ke. Silav û rêz, şev Silav baş û rêz ser mamoste, ser te ser û ser çava. temaşevana re teva. Ser çava. Kekê Mahmûd me teqande. Ji bona Xwedê Na niha kekê Mehmûd çû xelas em ê mewduê xwe berdewam bikin. Şûna kekê Mehmûd bira nîne. bersiva te bide bivêjekî me maqarna xwariye, bira bivêjekî me komirê xwariye, te got erê. Ê bi vana bigota te gota tamam ez qebûl û û ewqas. Inca tu çawa nî? Hêvîdar im tu baş î. Ser serê min wela ez gelekî kêfxweş im. Tiştê ku cema çê dibê niha li Bakur li Tirkiyê û na bi cih hat tiştê me gotî ji ber wê ez gelek kêfxweş im. Belê, min ji te re carkî din ê jî got em got wexta Birayê derdikeve. Mehmûd ji birayê Mehmûd ji bîra kin birakî me ye ez zanim Belê. welatparêz e. Tiştin hene siyasetê de wilo xelet fêm kirine bira wê bi me re bê wê fêm bike înşallah. Vîna ji bîra bikin û mewduê me xilas cihê rêz û îhtîramê ye kekê Tamam. Mehmûd. Em ê kekê Mehmûd ji bîr bikin ez çiqa derdikevim kekê Ferhan û Berxwedan jî min re derdikevin. Saeta wan jî xweş. Înca mamoste li vir çi diqewime, çi dibe, niha bi şû de wê çi çêbibe ez dixwazim tu pişkî behsa Bakur bikî. Niha bi şû de em ê çi bikin? Sal û nîvek li pêşiya min maye saleke dî Tirkî. Yanî ku Tirk dest pê bike ku xerabê nava wê ne. Belê. Niha kuştin li gorî niha dibêjin dibê dor di sedî hatiye kuştin. Bi rastî jî Televîzyon ne navêjin. Xwîn xwînê tênê. Belê, televîzyon navêjin. Tişkî navêjin. Tev ew bin destê Erdogan de ye. Ji wê bonê qedexe ye navêjin. Na, qedexe ye û û li sosyal medya jî niha qedexe kirine. Kes newêrê tiştekî bêje. Yanî tevî gazete ciya û ewka jî gazî îfade kirin, îfadê xwe dan, ew jî wan jî tirsandin. Boy ku kes xeber nedi. Ev tu çawa nêrîna te çawa ye niha bi şû da ew ê. Niha yekî feylesûfekî gelek gelek mezin heye û dibêjin no ew destê rast e ê Putin e. Navê wî nakê Alexander Dogin. Belkî hûn wî nas dikin. Feylesûfekî gelek mezin e. Çi dibêjê? Dibêje Erdogan xeletiyeke gelek gelek mezin kir di heqê Rûsya de wexta wilo li Beşar kir. Divê kes divê ku niha astengiya ku Erdogan ketî tê de kes arî wî nakê. Û divê ew bi destê xwe tiştê ku yanî weke dibêje çandî divê bi destê xwe wastiriya rakê. Ev sa qolê Putin bû. Ne wisa mamoste? Sa qolê wî bû. Ew min şeş me berê jî min ew ka wî. Bihîste ku avête ewkê sosyal medya de min dît. Yanî behsa ana dikir. Digo yanî ew ê tu divê em ê ew Rûs ew ê bi hev kevin ew Yunan kîjan li pêşiyê ye? Na wê di hundirê xwe de. Hundirê xwe de. Wê di hundirê xwe de wê hevdû wê hevdû gelekî bêşîn. Kemalîst û muhafazakar. Belê û îslamîst û milliyetçî. Milliyetçî belê. Hêna jî. Ev bê bes ya herî giring û ewna ê perê wî di banqê tirka de bûn ew pere çûn. Ji xwe şikir perey me tine di banqê tirka de. Beriya du sala min şiyand û bi kurdî û bi tirkî û bi erebî min got perê xwe bikişênin. Perê xwe bikişênin ji ber ku teqî ew pere hemû wê wê şewtin. Ê niha ê min bi nisbê ji min re kurd jî bin ha. Ê perê wî şewitîn cehnema wî kirî kêfa min tî. Belê. Belê. Di nivê te divê kî ana teqîn nû dest pê kir. Belê. Bî hê bî ewla wê vê cewê teqînê dî dest pê kin û dest pê kin û dest pê kin û ji niha û sal û nîveke dîtir kê niha em çiqasî bêjin Erdogan bi qewete wê karibê ber xwe bidê wê karibê hinekî bimênê û wê piçikekî bi wir de çê bes berdewam nakî. Ev ya 22 sal e pere ji kiriye hesabê xwe pere diziyê. Ew ê ana bê mane affedersin qul ew ê vevin ew ê wan qula bi wî perê dizî ew ê pîne bike. Ne wisa? Wê gelek tişt bes wê niha ber xwe dê wê niha karibê xwe bigirê sera. Bi wan pera ew ê hinkî pîne bike heta ku qul mezin bû inca ew ê biteqe. Ne we? Belê belê. Silahedîn Silahedîn ew ê berdin mamoste. Na niha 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 wê ne bile pirsgirêkê xwe hel kene winekî elemê digirê mane wê çi berdê. Na berdin. Digirê niha. Digirê û dixê dixê zindana de hemû. Ana ji destê Îmamoglî wan Kemalîsta were ew ê Silahedîn berdin ji bo ku alîkariya wan bike. Ê nikarin niha ew bi xwe re ketina niha munafis ji Erdogan re neman kes nema karê serê xwe pêşiya Erdogan. Yanî Îmamoglû bû û ew jî niha kete hepsê de. Kê wê niha dijî Erdogan wê seçimê kê? Kes nîne. Sosyalîsta gazî kirin ji demê re yanî ji Kurda re gazî kirin gotin alîkariya me bikin kes ranebû ranabe jî yanî. Kes ranabe jî. Na na wexta ku li me. Me jî biryar ji wan re şiyand me got wana kî niha hûn nexwe nexine tiştekî de eleqê me jê nîne. Wexta ku wa. Kurda divê nerabin. Wexta wan li me dixist me digot rabir kes ranedibû. Belê. Belê. Rast. Spas dikim. Ew jî bila bila ew jî wilo hinekî di nav hevdû de çîk bin em ê em ê ji xwe re wa temaşe kin niha. Belê. Rastî jî awa ye. Ez spas dikim ji te jî, Ferhan re jî û Berxwedan re jî. Me henek kir ha yanî yanliş fehm nekir. Ser her du çavan. Şev baş. Şev baş ser çavan. Kekê Martîn kerem ke. Şev baş. Şev baş ser çavan. Çawa yî? Ser serêm ser çavan. Walla du pirsêm hene. Pirsa ewil jî îro got nerîna te ana şera niza çîkê xwe rêkiribûn çûbûn Hesekê peve rûniştbûn. Belê. Nerîna te çi jê derket? Tiştek jê dernakevî. Wext e. Wext winda dikin û ewna muadela li ser Sûrî hemû wê werê guhartin. Eywa. Ya Hemû wê werê guhartin. Beriya niha min got. Ez navegerînim. Ji ber ku min tiştin gotin, min got ez ê careke tenê bêjim û ê ji xwe re fêm bikê, fêm bikê û ê fêm nekê jî niha muşkila wî ye ji ber ku ez naxwazim tiştna keşif bikim ewna. Bes ev tiştê ku tu ser erdê dibînî hemû wê werê guhartin. Eywa. Û ya di duê jê wana ene kesê û qesedê pev re rûnişt bûn. Belê. Got roja Eyda Nehrozê ala esas belkî xeberek derkeve tu çi dibêjî? Nizanim. Ez guh nadim ava. Meseleya wina ke ew yekîtiya Kurd qenc e gelekî. Ez pê re ma yekîtiya Kurd a gelek baş e. Bes muadela eskerî û siyasî di nava Sûrî de hemû wê werê guhertin. Eywa. Û navê çi ye ku aliyê Tirkî panan niha weke gotî îro dinya xirab bû li wê dê. Te got teqrîben 200 mirî hene. Yanî îro min darê qinata tev kiriye, qinatekî tenê jî behsa miriyekî nekiriye. Wela wilo dibêjin ragihandinê muarada Tirkî ew wilo dibêjî. Eywa. Erê. Çku Cezîre û Erebîye û niza çi kesek Ev na behs nakin biraya ezîz ev yê Erdogan in. Ev behs nakin ev na. Niha behs nakin. Na. De baş saeta te xweş wela Quran rojan berî te nekem naraz. Ser serêm ser çavêm. Saet xweş xweya. Ser her du çavan. Kekê Ferhan kerem ke. Êvar baş mamoste Selah. Tu xwedê Ferhan bihêl ana bera ka birayê Qeyser ku çû. Ferhan Ferhan niha bihêl bihêl taliyê. Nav nezilî xwîşka dilaw nezilî. Berxa neka mayka xwe veke. Silav û rêz ji te re nê û ji temaşevanê te birayê bavê Aryan. Erê niha te hatî çima di xêrî xwe diezimênî? Şirîk Şirîka mayka xwe veke şirîk. Ha şirîkê va baş şirîk. Mamosta Salah tu dibêjî moj dêrî gire sahil sa behrê nîzîke an more Lîwa li Eskenderon nîzîktir e. Çilo? Moj dê Her du ser behrê ne. Ez ani qeza min kiriye nîzîk e yanî mesafeta kirî nîzîk e. Ji ku derê re? Ji Dêyigê heta sahil û Dêyigê mesela tira Efrînê te Lîwa Eskenderon kî her du Ji Dêrikê heta bi sahil. Heta sahil. Şirîk şortê xwe hazir ke ji ber diqilem ji xwe dekeve ser behrê. Hew yek mestiya jî çêbû ma te nedîte wê daheka qulmulîna min tiştek jê fêm nedikir. O o keta min ser xwe min dilwe û xwîşka min Brîtane. Û ma xwe hazir bikin em ê. Hûn Divê xwe hazir bikin. Hûn şila we hemû bi hevdû re tê û yan hûn nayên yek ji we Çi mesela we ye? Dizanim mamosta ji min divê taksiyê hazir bike te vê bikin ji we ji Dêrikê em lêxin seyarê heya ser sahil. O min got mamosta Salah em ji kerîdorê xilas newî em ji Mehdî xilas newî te ji me re Selcoq û Nebî Îbrahîm û Nebî Nuh û nizanite kî ji me re anî danî halê danî. Ya em ê çanê xwe ji va safî kene niho. Walla vina tarîxa vina kêf neke mesela niha wê çi çêbî. Bes tarîxa me xwest em diyar bikin ji hineka re ku ji min re şiyandin ku çênabe tu behsa Yehûdiya bikî û Îsraîl bikî û ne baş e. Mamosta Salah ew xwehekiya me Şêrîn navê wî Şêrîn e bila reqemayek dane bila mutaba ew jî naşitekî siyasî ye li Danîmarke xwîşka Şêrîn hewa he ewa cilê Kurdî lê zanî bila reqemayek dane bila mutabaa wê bikin ew jî naşitekî siyasî ye li Danîmarke. Here weşanekê veke û bêje alemê Ne qaza min jê yanî û tu kî deam dikê û tu kî çik dikê bila were hemû Ne cem te. yani ez ka şirîk ka mayka xwe veke biştexil şirîk. Ez ê dengê xwe bigime te biştexil şirîk. Neyse ez ê te û şirîkê te hezir kim ha. Spasiya te dikim Ferhan ser çava hatî kekê berxwedan kerem. Eşker ez sarê nikarim zimanekê vekim. Alemê jî diezimêne. Herê alemê jî diezimêne. Vallahi ya axî dilê te safî ye. Mamosta Salah êvar baş çawa yî serê sê çar roja bi dûrî hev ketine. Eveya Tirkî te te dît te got salek salek û nîv ê berdewam bike. Bes evaya ez bi qey ev şerê Me negoyê berdewam bike bi got salek salek û nîvî dî Tirkî Tirk temam dibê xelas dibê. Yani ev muzahare got derketine va ev şerê Ev got niha bî ev na hêya lêlî ye. Hêya eynî maya û ele del'ona jî maye piştî wê ne. Wê tişt tewirin yanî mal weqt. Ê çêbû saet xweş mamosta. Na wellahî Ez bi piştî sane sal sê û çar nîveke roja Tirkê nûka wê yanî mesela wê xweşik diyar bî. İnşallah inşallah. İnşallah. İnşallah û gotî ew zi aîla Kobanê û zarokê Kobanê ji war namênî. Belê. Xwişka Spas dû kerem ke. mamosta. Ev tiştek cem wanî ne. Ser çavan. Êvar baş, êvar Êvar baş baş me ser çavan. tevar. Bes hema ez hingî ji wî birakê hanê bi ecîm xwedê ez derketim. Sedê cara sedê cara ser vê rûpela hanê me gotiyê, hezarê cara me gotiyê. Ev rûpela han ne go ê go însana derxîne, mêvana derxîne ji bo tehlîlata bike. Ya ji bo xatirê mewazîhê siyasî veke û tehlîlata bike û derdûr bavêje û şerh bike. Çimkî her tişt ci me meşrûh yanî. Şerh kirî mamosta mamosta Selah ji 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 du sala di heya niha sedê cara me gotiyê. Însanê ku du pirsî sê pirsî wî hebe derkev du pirs sê pirsê xwe bike çimkî milet sekinî yî li ser dorê. Yanî însan heqa sekinî ji bo xatirê ku sualekê bike pirsekê bike wê yek wê were têkeve têkeve layvê du saet sê saeta wê rûnê wê ji xwe tehlîlatê xwe bike û wê di siyasetê biaxive û wê daweta û daweta û siyasetê bike yek. Yanî mixabin mixabin ev tiştê hanê wê kengî xelas be ez nizanim. Ev yek jê. A di da a di da Ferhan mayka xwe bigir Ferhan. Em giş karin bi te Ferhan. Tiştê ez zanim Amerîka û dewletê dewletê ê ji derve wexta ku girê girê dewletkê bigirin ya ya li dewlet dewletekê bi manakê bin. Wexta got hundirê wê dewletê di çirîskek vê keve mamosta destê xwe ille davêjênê. Yanî davêjênê ji bo xatirê bêtir xerabtir bikin. Yanî tu diweqeînî ku wilo wilo eyadî xefiyê tê keve bêtir gûr bike. Mana eyadî xefiyê ne mana. Ev eyadî xefiyê ne. Yanî bêtir ku gûr nabe bêtir. Piştî îtîsala Trump û bo Putin bû. Ev tiştê ku li Tirkî çêdibê niha. Her bijî. Min dixwest ez bigihim vê noqtê. Belê, em nikarin gelek tişta bêjin niha. Tamam, tamam. Nêzîk Dibe, wextê dibe. wê were. Dibe. Lawkê lawkê me hevalî wî yekî Tirk e. Hevalî wî yekî Tirk û navî jî navî jî Demirdaş e. Îja ez gelek jî hez dikim. Fiska diaxivî, fiska diaxivî me ew vîdyoyê muzaherata jêr şand temam serê xwe dikir digo haya me jê tune. Televîzyon tişkî dernaxîne. Yani heta heta go îja bûn ew îja rê ji xwe lê digerin bê çi meseleyî û çi çêbûyî û çi çênebûyî. Heya wan bi xwe lê nerî bê wereqa Tirkî înhiyar bûyî bi derbekî re îro daketî. Zor spas mamosta gelek spas. Bes min xwest dîsanê jî dîsanê ez dubare bikim heçê kesê li vê derê 1600 700 însan me guhdar dike dernekevin tehlîlatê xwe nekin xwe nexweşa xûnfuşarî bin edalatê xwe ji me re dernexînin ev ev du salê me em lê guhdar dikin gav bi gav em zanin bê çi bibin sualê we hebe derkev pirsê we hebe bikin û dakevin çimkî milet li bende we ye gelek spas û bimînin di xêr û xweşiyê de zor spas mamosta. Ser her du çavan. Taban dolar giha 56 lêra Tirkî ye. 56 wereqa niha. Êwê xuya êwê zêde bî. Kekê can yan Ava yan can. Spas Salah ez tişta rozî me. Çawa îşa te baş e? Spasê te dikim qurban. Walla malûmata ki sedî sedi. Elhamdülillah. Ez tişkî te dixwazim. Xê ser tik ew besa TikTok ser ew doxîne Facebook û YouTube cemaetê Sûriyê ge hemû lê vê te ne. Wallah. Wallah العظيم meyzêne ez nizanim çêkim. Ez bi rastî bêjim yanî meyzêne va cihazin ê bes mubaşar kamîratin çîkin yekî xebîr ji min re lazim bê bizebitêne wana mecalê min çênebû min kes nedît wilo yanî no ji wana fêm bikî. Nezabitî min re. Ez bi heqîqet dibêjim însanekî ez nizanim derewa bikim ebeden. Min hemû anî û keza û ewna û mueddat û ala esas ez ê besa mubaşer çêkim. Wallah elazîm min gelekî muhawele kir û ma eno ez gelkî jî fêm dikim jî bes dixwê min re nezabitî. Yanî meselen kamêra divê edadatê wê gelekî were nezabitandin dixwê gelek nû ne. Fe meselê şatar û û îzo û keza û na min kir û nekir min re zabitî yanî. Rabûm dev jê berda. Wallah yani hemû terefên Sûriyê dikim ez navê te didim gundiya ser Telegram ser Facebook ser Bes dîsa jî em YouTube dixine YouTubeê de yanî em vîdyoya dixine Erê YouTubeê de. bes dixwazim mubaşir mubaşir te mutabaa kin yani cumhuriyet te pir bî xas Helebê Ez ez navê te ez navê te didim giyo Ez Ku zanim çawa xelkê nas dikim Rojava gelek ji min re dişiyênin. Bes mixabin heta em xortekî bînin ku xweşik fêm bike û ewna alîkarî Wallah min zanibê min bo min çavê xwe bo to cem te. Min pê fehm kiribû wallah min te çê kiribû. Min got ecab mediyen Ma tene ye. Alman jî anîn, ma Alman jî anîn nezabitî yanî. Ecîb. Wallah vanê Sûriyê nan tune bixwin çê dikin. Şabê Sûriyê ha nan tune bixwin heya TikTok bak YouTube bak kiriye. Tiştê ku min anî biçikekî tiştekî bi taybet e bi rastî û ew xelatî bû. Gerek em tiştine wilo besît çêkiribane çêtir bû. İnşallah inşallah xwe te biwafiqîne. Ayê xwe mezin bike, ayê xwe mezin bike. Tu meyik mezin e. Saxbî camêrî qurban Û spasîya te. duhu jî mişkayek çêkir manê te ha. Mişkilok min çêkir. Ser besikê dan kir gotiyê ser kerîdor ne kerîdor. Gotî min qawitandiye. Min jî miş kir wî got çi? Min qawitandiye. Got hevû yekî yek. Ahwê te bî. Ahwê te bî. Min qawitênê Xwedê ji te razî dizanê vê şexsiya min û ewna. Digot çi? Me hemû dinya qawitandiye. Na dibe çi? Me hinekî gotî du sal sê sal min got vira meke. Înkar meke. Salah Kurdî wabî tu hevalê gindibî te ser bese gindan kir. Tu xira înkar dikê. Hat me hezir kir. Telefonê dem. Min got me sê telefon heye. Ez quzî dê te tu me hezir ronekê ho. Min tu şoş nekir. Min piştî Selahaddîn Kurdî got. Min got mêrek doğru Na te dem ne dikir. pişta te pişta heqîqetê girt birayê ezîz. Heqîqet min got. Min got bu heqîqa ye. Sera qin vê taliq nomîş kir. Min got sak nikot min taliq xo neke. Dem dehe telefon heye. Ekê têkevim besê te û ekê xeber te re bibê. Eynî eynek o. Ma bi xwe bixê min xelalî. Û ene bi Holanda bêrek. Salah Kurdî zelemê heqe kişî mezbût, la kalîdor, la metînî, la ente, la batîx. كل معلومات عن صلاح الدين كردي ليش تنكروا هالزلمه ليش خيو ليش دائما بيحكي حقائق İnsan û damirê xwe ye. İnsan û damirê xwe. Heqîqet em derket pêşî alemê ma. Wexta cem Semîr Metînî ewwel car me evna terh kir. Azanim. 3000 insan cemê bû di wextî de. Wî çû صح. xerîta çêkir berî vayî Tirkiye. Ra sar sah وست wala sah. قطع شيك قطع شيك يا اخي خير خير حقيقة عن كود كان ملاتي ما ملاتك خبيث ملاتك كار بعم ناكن ياو وكيف تشابغ رجنان إيه صح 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 لك انا صح ليش عم تكذبوا؟ لك ليش منافقين؟ لك ليش كذابين؟ Kurdê me ku ji ber ku Kurdê me Erê. nezanin ku zilam bane wê Erê. heqîqet got bane wê got bane ne yekî Kurd berî vanekî hemû ka gotiye. والله م- سراق تعليق مخابر قلت مخ... عزيزي مش كم تليفوني دن او حديثه ما قلت طلع اه زي هلا ما تعرف حزت بدي اطلب قيس بدي افضحك بدي افضحك Mevcûa berda. شيل حز Mevcûa berda birê Ezîz. وصلاح خودي عتم تا دعاء دكان Alem alem neğeşîme alem hemû zanî. حفت شرا في تابع وحفت شرا بوش تابع اتمي دعاء دكان ايه كده وان شاء الله ت- اقصى وقت تمر يوتيوب باكي شعبي حلب قر نزيكتانا تاوش خايا هولدم İnşallah. والله قلت قلت متابعة كان وصفحتي عايزين كوبر مازن بيه بقول خب بيه قاعد شنو وهذا خد خدتها هم شيء تابع YouTube bi rastî hûn YouTubeê bela bikin ji ber ku tê de dimênê tefiz yanî dibê arşîv ji YouTube û wê bela bikin baştir heta ji TikTokê jî. انا ادخلت مباشر مباشر كده متابع متابع انا كده حف حذر حيش حذر نهاية حذر كده متابعات كان خالف عم كده والله قلت هذا نن ده بقى مريخ خطير ياو شو زاني ياو تاني اخبار ما بتبص كان از اخبار صلاح الدين كده واحد هذا متابعات كان وين متابعات كان انا نزل انا يسولك امي ما انا بتابع زلمه بعطيك اخبار الزلمه زلمه صادق كردستاني يعني ملك دغريه İnşallah. حقانيه Spas dikim. Spas على dikim. استاذ صلاح هلا خدي خدي بيشي تابع وحبشو بيشي تابع كيجي نور Spasiyat dikim. Çavê te maç dikim birê Ezîz. Kekê Welîd fennanê me yê hêja kerem ke. Êvar baş, cemaetî Êvar baş, gende ser gelek çavê. îşte hez dikin, gendo gelek îşte hez dikin o. Wallah ez ji hej wa dikim gendî rehê min in. Tamam, hemî Efrînê gelek li derdor te ne. Îvara te bi xêr silav û rêz te û mîvanê te re. Ser çavê. Bi rastî pirsin min jî hebûn vê îvarê. Te tiştina me fayde dît. Ema wextê bi me re dibînî el ekrad îsraîliyîn teniyîn li ser wê siloletê me îtîham dikin dibînî Îsraîlê didiyê ne wextê piştgiriyê Îsraîla me kiriye ser wê esî dibêjin. Ez bawer me ewna dîrokê ji me çêtir zanin fehm kirine fadlê me bo riceyê. Belê. Pirsa min mamoste ew pirsa min yekî dibê ku em dikem fexndin wek ku îtîfaqê seks bî ku bi serê me anî em Kurd em hoş xwe tune bin di vê merhelina de em tîken fexndin. Nam nakevne fexada. Ez